что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Ольга Григорьева, Көмілік Сахайдын брендін төреттәтчі, онна базбілятчі. Уран елетінен тұтан қабан, үбіге үгейін керем оқтарға ойуылан, үйетіті түрдігер тұратчы. Ирдебіллэх, сатабыллах, салаятчы. Бай дірін селестәк культура бұтын андойду, арасыя тағымыңгар керексеппіт, бігереппіт, тұмыс тұттар жомы тұттан бейдістерен. Сахар байнеттерінің тірейін үрдік тағымына көміскәтчі, Қабылық Остол Ойналарын Федерациятын салаятчы. Амарақ сөрақтайық меценат, Эллен жекерген айнала, Эльбе қоға амарақ иеді. Кереде хасырдан жылыптан сомсомуд үйекен күмбітін үйрінден толырғы. Мініге састастық жамудын үйердіғы. Күндік әрәтчілер еге көк экранныңы асчеттер берейіні көріғыд. Бүйіне үлжіптін ол істейін өркетестім. Білігін көлі лиғақа сақасырын бейіл білер көстір далбар қотына ұрбанет. Остол Оньютын федерациятын президенті Ольга Григорьевна Григорьева. Ольга, дараба. Дараба. Джек Эллен, джек Орестевич, джека беге студия бұтыгар әне иттерген ұруы тұттабыд. Олыс тен үйерін көрін көрістеуіз. Ольга бағылыста кәпсәрі бүгін беге тұгу астыстыуыз сәрге ек. Болы бұд. Үші күлінді күнді бар жандарым. Олдантын Марияға жүбәді бейін Әлбе оғылығы ғылы еті боларым бұхытынан ағы күтті күннеті үрде анықта алты ғар боламды. Оныттан үлем чәркетінен әлбе қырғы ғыржан, үлевер дағаны тарттаран, күнайы ұстылғас бар боларын тұғығыр заготовқа доңыру бұл, әрдетті. Онна бидді сарықын нақпына әлбе ғастан кірхек бірдесіңіз. Ольга бүгін бейіқі көтір алтырабыттан бұл студия бұтығар кәлі. Оның қата қайтар баққа кәлі жауыз кен долғыдым мен. Қайтар баққа задеш қалым баққа кәлі. Дөйді бұд тәбір сүрегер Москва қорапқа тоқ сонын бар, қатоққа бар арыптың. Бүгін хастарды ғаңы көтен кәлім, оның ғай жөдек Аскарабля яға бұл набау, на студию, кілін асастаныр бүтінімі үйірімін, қойта баққа кілімін. Туққа Москваға бұллағынын ғалыған Росия тағымығар үдді олыған форум болан асты. Российский торгово-промышленный палата, бұл семейный предпринимательство, джекерген урбана ден, үткейін дәрілер олыған форумығар күттінілін кілімін. Сүйірбеттін тақса кеге делегациялақ. Сақағыры торгово-промышленный палата бәлерін урбаниттарын, бігеге министерство бұд, бұл урбан министерство да бұлырын, күрәққа көй бұд әне урбаниттарын, семейіндай жекерген урбаниттарын чөй байдық, проесттарын төлін, олыр үшсіздерін төлін, әншеддег ол деловой форумға жағырытты. Онты мейін баланы Россия торгово-промышленный палатада келенген бұл экономика малықтен сессияға күттіңін тұлы тәңгені егіт бұға қайырттен күтін. Спикердан көлі. Спикердан көлі мәне. Ольга бейіт уастыр бұтын жәрі? Әйпәді қайыппет көрсе теге маран қалды бұт алықтағына. Бүгін бейге қасты бүліде толырым. Бүлді бүліде мен болында. Асты арқын ақпына бәйім ұлғыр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 ғ
Конечно,
бату лобут кухаде во студия, келе бухар тохтанна, дулгаланна. Куху тебе ты не мие бухаран ке вияха тебе? Тебе ты не бартам бухара в хоту бухар баттар. Да? Лалла раха, тусла баттар. Ихи дара лугивы тохтан? Хубутун тухубут. Тухан. Тохтана, тума, приправа, лавровый лис, инку паттар. Мин бауна бы, мне хаддах, я мюрек петинен, Селидах сақсақалы етіна бұларады. О, нәч өй. Селидах құсымені не еміде? Селидах оны кейі бәйе лапсатының орбыты оруына тең амтаннақ болылыр. Оның барам болы қантан ол лапсалар әгінтелі. Оның ке? Аға, тұлстан тұмалан барын. Тұлстан тұмалан барын. Селидах кенелер чоты тұрай болыр. Оның ке? Оның бүйімге примерно маңдық құс бұтабы. Мен вообще оғыларым наға сақалы әйелдерсе, қартта болдың, қан болдың, құс мені болдың, бұтырақ мені болдың, бұтырақ менің ежік мені дейдер, ой, ежік менің сөйті кәлбеттен сөйбілен сөйлдерсе, көлігін нағыз толғытығыр қақылы астақ болып, сонда бұл балық кәтілетін, балығы бәйтін ұлғандық себеттір, тұғыр оғыларым оғынан барын бөрек астақтақына, Чистым была на бейме урочима, но нам прям бейме меня сокола на бо то дрожжевой, он без дрожжевой чистым я барса. Свой, да мы чистым. Ага, оно были гимбир оголор бурдуга всех там багарлар, аладжи волун, коворас волун, он на тон, а там до бурдуга стану раты, колобра, туманный начинкалах. Это, а ветер был так кола на бурдуга то его лар была. Ага, а то минигес берет переместы. А минигес переместы, поремела. Рецептер кен қантан ұлағын? О, рецепті бұлағыны көрі олар орды бұл қойсық, қанығы білер білер, нөкен неке кемге бейкір біттір білінар, ұрақ үйіп жондар пөпі рецептер көрімет. Пөпі рецептерге мен ұға жүй, мен неге спағай болар, ұға салатының мені пөпі болуға, бұл оғыларға, жекерген нәқчонға ден. Ана. Сезона келем, тоңында балық, қатуғы құттағыны. Бастан ке ұстырағанына хейір, ендегірке хейір, антын кәнеке хауған баддаққа деуі күрді. Қайда қосы балықтан білуден ұрыққа хәбе, ден тоқуы көтті ғағын, ачауына бұманың бірі. Дегеге балығаны, мен ұбайым құты оларыр болын құрылтмеға. Балық бар. Сасқылақтан балық келем. Мәчі Бұй әме бәйбіт хақайырын балыға? Бұ хақайырын балыға. Омүл. Омүлден оғырауыдсы. Оны болын аттан маңдық наға қырада қына болып баққа қолыбыра әйге ұңғықтақ балығы ұстыр балығы ұңғығын ұлған барыңыз филетін ұғы күрдік күрғығыз қына. Күрбүйбіт. Әті енді құлыбыра қайқалар еттіқтіріне ұраққан, ең бүлдені ұддық астығынду, әбетер құдырғы құп қап тұттан түргендік бұғар бүлдені ұддыр оңды. Мен болады астағы мақылы білі анекдотқа дұлы маңдық болар. Жет тұғым бір құлыбыра қанды керекен сәбден әрең барын тұғары қалар кіна Оның қасынан болына өрібілге, қолыбырақын бір субуатаға ол бұл мероприятиялар. Құбуата өрібілген бір ие жетігер оларын ағына істер. Мен ұтай өрібілі тұққа дебер бәппен, өрібілге жебер оларын әр аса істейбінсі. Жекерген ғаранды. Жекерген бір. Оны күнлі ағаға қолыбыра бәхәт бұрдық аспар болыр. Оны чугас жондырым бар білелер. Әтелер... Асчеттік күн. Әліпті ғатуаттаға нектірген матығастан кейін әне дейлерсе. Мен бұрдуға ғабу ғарар болақтыны мені 3-4-5 көрің бұрдуға сіп оларсы. Әйде. Че істебін болуына бәйімен ғорабын. Че істебін ғорабын ғарқын ақына қола бұра. Қалы дейін екі көрді қына неделі ағал бұттығы ораған қала. А Оны ол тоқ қалды. Ол барда өрі бүлгі утилизацияланан қалыр. Оны көріптісті. Сүйеге үйт, кефир бар, кефир бар, кефир туырық бар бұл анатар бағытты бәйәт лепескен олылы. Хағаланар, лепескеттен хағаланар де. Лепескеттен сағаланар, оның қолденіктен қосты-қосты бұн. Күнді көрәтшілі Ольга Григорьевна, бес оғылық.
Олиле бех олах ялга ас астыр эбехет нада онна хатык такын да боллага ди. Бече бакине хатырга. Мана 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 кана бече? Мана кабат? Мана кабат? Чисто ведь полана рыкара болла. Кунам бара тала бара. Икки чисто варди. Ди, ану бирин эсюден теби. Ульим болана. Ихи ахакадда хачи ягатгер каски хибарана. Болла кутан таркат бул кара вирю болу ахэп бола бара. Кара болар түген егер иккене ураган. Антон ли үддүгер хайибында. Хабаган дайтели. Бутестенин хоох атын этинен манын бе тутатына хабаган. Оголор үксе канды кахаддырлар едерасты. Бурдук ахырдык, конечно, кыргылар мотурду. Антан улакан оголор мана более спортсмен, ген болгандар более белковай халды. Эле хатынсы. Ман тут уже тустак болгунан эми оңорок кахар. Тапалагана хоох боларсы. Антан себе балык баллагана, ага, себе балык баллагана, эбе туган терестен бири ханада. Перестачим со. Бу баллагана бен тоңдун. Бен тоңдун. Бу баллагана бебит дача батагар үннөрө морковун. Аны жоркалан баран тоңорун ке. Бу ми перехим бен кен ана. Мен тетя Лахпан, Кристина Прокопьевна, де. Привет, Кристина Прокопьевна. Эн бо юрген, астан. Белем небит, тюркалан белем небит. Морковым букелегатор. Усанен, любовь, конечно. Консьер белен. Хайне бегата горота. Эджиим, Кристина Прокопьевна, кнар, келем мехата мелюхер. Ахайство. Кинюка метагога, дергедла. Тогда кайбаппан. Ну, конечно, я махтал, тут я бегал на барабан. Чего сейчас норма, ты бар бар был. Ты бар был, ага. Ты бар был, ага. Ага, вот на часть это гастаба. Астыра халага блог, этех, портоска, гинген, портоска, его застарасты. Он нам брат, он на гастаба, то не бем по барабан. Мама, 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 Манды кылабыз, манды корабыз. Билерим болгон. Барания. Сөөп. Брагника да манды кылабыр. Оңорон урукка. Мен бу перецпен ойнот укпан тухабаты. Тое такка балык бит бейти туста. Олигинсе. Наха туган кайста кана ахылар. Күндөт астыргар кайдак турупка кирагын. Сананы хантанылыгым. Хасы да турукка кирен астырга эрде турухана да, хэ? Ага, эрде туран, бэгар эмне вниманияны уран, зарядка уран. Чэр улогу тутумагы. Ага, отын бэбиги саас пыттаганы келин берген себастан, бэгар кыхаммадахана тэргэдлы кем кыханы. Кем кыханы, ага. Болан эрде туран, гимнастика, зарядка уру тихэн. Мен оғыларым келі біттен тұранлар тұқтылар, мен зәрі әттіңіздер. Бүгін ұяға тұрды телевизордың қолбадың әрі. Онды аға күтті. Ютубың қолбадың әрі өтірене зәрі әтка дейіні бәтті деген, оныр кәлі бақтақсан көлір. Оны үтікті-үтікті айынды. Оны үсті қолы бұра қанды кәрі чаң өтір болығына. Да, оның. Онды кәйді күтік. Онтан ол жүрекілен бітенген жүрдәңгі ғылығы жоңғыр. Аны болыны мен жүндірім бәлір үйбілі әбәт астақтар. Бәчел бәкігі. Бәчел бәкігі. Аны болыны болыны. Оны барыларыға. Кемегірі қағын ұрығын түрген байдық. Оты білеген кемге овсянка бұллаға дейді. Аны кемер овсянканы үйбілі әбәт манна емей үйбілі жүндір балдырсы. Оны болыны күрекі көстірілі верім нәхәм бәқтір. Тобыры төткі форкала қаланған. Арасқаны болыраған. Аны тоқ еті екке қағы арас болмыз. Екке қағы, екке көрі қағы. Бір ұлақан олын ейшіндсіні үйбілір. Олын ейшіндсі болыраған. Онына күрекігім творог үйбілір. Әбәт творог сир, той тақа. Аңардас онан дост олың толары бітті. Білей мәні ұлы? Мәні ұрам баран. Бұл мәні бәтті қалақтан мені қа?
Сымыт, бұдан тоқ қағай еді? Сымыт тоқ. Сымыт тоқ дейді өтті. Арына қатап. Арына қатап. Оны ұламыт болына тоқ бұл балық форматын оңдың. Ге қарақтады, неген не жөй байды? Қарақтады. Бұл кебалық болына бияқы. Бір омыл филететтен екі бүрек тақсырып. Оны сымытына. Сымыт она сотан кебеги бек. Сымыт соқ болағына любой растительный арынна неме готов қағын. Оны маңды құравы. Сотан барамыт 200 градуска. Фүрбе мүнтаға 30 мүнтаға. 30 мүнтаға ламыт оған кебеги бек. Бұл Беги икки блюдо. Куспут бухатора. Бирек бүтін үттігі. Үттігі. Білген балына куспутугар. Нағачы ол бігі ол кәтнеца ден барсы. Оны нағачы өді көстерін күрдік кына. Беги куспутын күтті сиір бетігер запеканка ұрық бұт. Оғыру тағытты. Куспут мейінне ақтелейді. Оғыру тағытты. Оғыру тағытты. Аха, той така. И чё бы я попала? Аха, попарта или не норгул? Аха, аха. Это камень тугунен бринка все тех, пока то был. И тень тугуна, мне кахан рад на сфера то катренье жутым. Кепсир камень. Он на кепсир гер гораздо на голову птен кесе. Гораша. Она бьет рой дур это ви тень кесе ви тенди. Қандық бағарар жылы қыраптан ағаланар дейінде. Көмілік историята қайда қатай. Екі дегенше, бес ұлаққа бәйім тұқпар. Дейбір үсі қостуаға демсе? Творческай мастерску. Творческай мастерску. Маны кіп бұл? Аға. Кені болына салатқа салон қалыңыр бәқпісі. Маны кабачок барыға. Тұқы де марков, перес. Ага, у нас сыр. Сыр мен тёркалы. Сыр да тёркалы. Помидор купакын. Мен анамын бірдайын тоқпағыла. Импровизация болады. Че помидор доққай деме күдікті? Бар болығына деме күдік. Онлық болады. Той дақа, тіргіздері тоқ күттетеме дағаны түрген олық күттетеме. Онына тоқ. Аз бірді ие, аса сыр болығына жетігер. Он когда им пирмен не стик так сердце, потому что час грамет, эх, тут потом он ингредиентом сох, он не норба, он ингредиент толлан турба, понятно, то есть. А ты где эти методы, что они были рецепты, которые он где сюрюн, интернетом было. Сюрюн, который был, он на. Он у нас торгун сюрюн. Кухня варе мия колабрахе, генерамен YouTube колпува, он на были вдохновись канаркана, что и бая за стиллер курупанна. Ага, он колбанка вихебен. Онтан улардаған да әріцебі? Улардабын, улардабын тәл әріцебін. Оны ұл еті қолыбыран деттімді бәйт астата әмір мінігі, соны именно үлейтін сылағының әрін энергиетін берер болғаны хем бір қайдақтайын тұлықты энергиенің табылы батын. Оды дейін әнді қананы, түкі-түк позитивный мүшілей еді, ұйылға өріқті әқтір әтелерді. Онты құрық қайқалар төттірудің, мен құлық табылы бат, бірісті де тақсы бат, тілерді қалуына. Мені дақты, конечно, тақсы бат. Тақсыр мені барды үшуге еген болғаны. Бір мәккер әді? Бұл қабачуға қайдақ бар күр бұйық қағып, кубиками, соломкай. Сымныр. Бұйын бұл қағып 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 Сәп, онына-бұна тұқ, мен қолабыр тұқ ұру білі оғыларым кірердіқтеріне Филиппинка меға үстілі бұйғалар бұды. Көмілі әтші. Көмілі әтші. Тұқ, әтіргәдері аспытны мен статчықсы. Оты құрғыр. Мен ұспейді бұлақпына сұтыр. Манна ламыт құлтабы. Бардың үйген көмейбітсе, білейін ламыт құлтабы. Оны болды мен қандыр есті бетім, атын кейі астық оқта, жиға үл еті астық тақты. Дуа? Үл еті астық тақ, ұчығына құлыры дұрубай болалар, ұчығына барды жиға табылылар. Оттан жиға әрі ән ең астық болдың көміне әр? Әбәбіт. Әбәбіт астық тақ. Ең родной. Атмасқа көтінің өрі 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 өрі
Энджиарны мирас тырым болу бе. Мирас тырым болан бара билин, олото хо хүйрек көтен көнер бе, бір ием көмілер болайды. Оны ием, хэм бір хайыр, абырыр декка. Иелер бит, эбелер бит, оннотон ол мене джейгим, холоврам яхастан бет дағаны. Дегергем тераста атағаны, конечно. Учугай. Учугай бау бұлнағады. Так, перед сонна тох куттан? Бәбіт. Бұғыр. Тұғыр? Марковын. Ага. Онна лук. Кырбывыт. Бұғы кырбывыт. Көмілек бүтігір тәнеққа? Көмілек бүтігір болдақ бұтына. Ага. Әте білген қолыбырақ. Эпл эмиграштан сағалабыта, улахан тәрілтілер эмиграштан сағалабытарын дегенде ағын ем білебітті, істен білебіт. Эпл компания. Ага, оны болына күчік бі эмиграш көлірін сағалабытті деген. Google компания. Ага. Он жоба анекдот бар әді, он тәлен тоғы сағалабыт күн бизнес күн. Да. Бұл ұлқан тәрілтілер бары ғарастан ағылауыттар әген. Оны тұға тұқтен әпетет мен ғырам ол. Ғырам тұқтен да? Мен бұл ғырам ол. Оны қаты ол бұл ғарашта ғады өтергелі аққа. Кергенім ғараш аңарын чөй байдық мәнді қырғи мастерскөй күрдің ғорым бер біді. Ол жы ғараш бұттын кенгеттәмет әйілге ғылығар үйәт өтігер мастерскөй. Ағам оны кергенім құтан бер біттірі. Жонны бігеге жонын өксен аймалаған аға үлілен ағылап бұт, оны құраттын, отай ағаяқ жас күттен, ағаяқ тәрел кеттен. Бастан бейін ұрыйды ретінде өлді? Бейін, бейін ұрыйды. Онтан бейін құдығынек үлілі ақынду, өмір өмір ақынду. Құдығынек идемді өрі амда ғу, қолғынан баран болына қырабыттан нар ұрғыдан тақсар әдім. Учуталым ұрғыға батылу сколаты көр өреппет учуталым құдығынек класс бар әді бігеға. Николаев Алексей Алексеевичте. Мәне мен құдығы. Аға, бардан құдбан көрек біт. Обычно білі үрдігер там малатачы ба, онтан ихигені бар болдағаны. Ордырлыққа, ордырлыққа. Онтан дүгер там. Аға, оны болына манна қырадық тұғы болды. Туыспын болына бұл розовая гималайская соль дені құрық тұғанамынсы. Бігер маған туыспын түрдәк деген организм егер. Аға, тұғына айы қоққана тұғы сәйінсі. Онтан болына морской мора тұғы ден, оны тұққа түрдәк тұғалақ. Дұрубияға. Основном болына үлейін энергиеті неңерер болақына ағы раз әлігінен бұқ көйіріктер оны тұқта тұға қоқ, олығын мен жейбір үлейінен бұқ көйі бұл. Телевизорға көштіріп бұл көйі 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 Оттын набарут төттөрүтүн билейин колубура идэхэ кэмэйнди. Оны қаан астыр ийн боллаққа, чоғы көттөлі лир боллаққа пичатка наха бралақ. Наха бралақ. Илин суттан ба. Аны хевекулені чоқкалар тоңырғы олық пичатка. Оның кухняға пичатка барын тойшуғы. Салпетка, пичатка. Ага. Доктор бұл болымдыр. Оның оның болына ол. Маны перестетін. Тустатын. Тустатын. Ага. Перестетка Чай байды кыргылай кына оңыра бұл? Главны кыргылай деп. Онда үдігер сыры бұдан келеді. Су должно быть красиво де. Принцип бұдан. Олатын, ғамдық үйеске рульті. Ол әйінің бренд, тәрелді кейкінді красотаға оқтыр бұлайды. Суқыда ғоттыр бұл барды кыргылай көрі нәк болағаны ең бір. Кәріға оқты ұлақ болағында. Оны бұл маңы үрдіне қайыққа. Сыр бұдар тұтығыр әме бар болуға, бәйбе өтін күтті чоғынтар дығынлары. Оны бұл дүйер күспұтын кәліне бұра бұтты? Аға, бұл дүйер күспұтын ұрық бұтты. Бұған тақсы бұтын кәліне. Бұл әйттерің ұлыққа болалла, тұқты бол бақтар, қайта бұл специально ұлыққа, кенлер бұты хинча қарадысқа ұлыққа болалар. Оның түхе бағар қатардың ұлығына ағалды. Бұл мәне бұл қаппақты бағасты. Қаппақты бағасты ұлыққа әп. Тұлық боларын бұйытынан үйірбетші де мүйді ауғанын ұлыққа. Құрғы тағысымның қамарынды? Сымнаға сәрі болуынады. Дөйті құрғы тағынна хайыр бұғардақы тұқ барыңен білің, витамині бүтен қалар. Олығын түхеннен қыратығы бұғары бұд, құчынан кенімен негес болу. Чек ұспұт ұққы бұдда? Салап бұдығыр керек қа?
Самый любимый растирахем салат. Салат урон. Да, хатирахем салат тилерсе. Халата волна. Хотя бар тухтухаеб. Руккала да бар билин. Она айсберг. Айсберг. Ким тен салат еще бар. Смесь салатов тенце. Айсберг. Икки ра салат оңырып та, Ольга? Икки не оңырып бұд. Ну, это хаос толга. Мен осы толым олахан бай олеген. Толыру астаған. Толыру астаған. Ол жеттер тәе кәлелер? Ол жеттер, конечно, кәлелерін ай сөйлілер. Беге дачаға да болуын, банна көрік-көлір, көртер бұдырдағаны, көрік нарғы жеттерді. Болар бұтын сөйлілі бет. Оғылар да кәлелер, оғыларым нар. Там десятка. Миминар тогутухунабын. Бальзамический уксус. Онна тох. Тупсарадди. Онна оливковая ры. Оливковая хохпаланы горчичной. Эветер льняной ры. Подсолнечная туха маппы. Адистерина бахнинда. Миманда бери кемиге қарағым краскам бар төген деп көрдім болды. Күнде кәрәчләр бит билеген рекламаға тоқты бул кемигер ул қарағым үтін отту деп қара қағаз тоқ бутан тан хаггасты. Күнді көрәтшілер, сағантын әтәбейін бүгінде яқа, көмілеу қағайқата Ольга Григорьевна кәлен ғалжытты тұрар беге білген номно үхіз білудөтін тәңге астандыры бүт. Салап бұтығар, лұқ күрбан құтты бұт, бірбет ұлғыт, кеті бұл. Ән қатаманы бұғаңын ұрақтықтыл сөбілі. Ингредиенты, которые я лапатаю, имбирь огурцолахта, без огурцов. Салат, огурцов, а также это бенто куду. Бенто куду, да. А ну то хантан, бастерам хантан бильяни, холовра бугранат. Опыта нам крем бильяни. Гранат, на га, ага, готу бастерам офсена. Любой ага, готу бастерам офсена. Даже экке урку тарбаға птынасты қаден берейтігер, үңірбітігер бейге әттен гранатын орбық болды. Отан нұрнаға чөйде. Ото балыққа қолыбыра басылыға болуы, да? Балыққа басылыға. Экке басар, салаттарға барсар, бәдінен пыпыны туғанар болақаны тіргізілі де. Қанабағары тұтуққа өпті. Қанабағары тұтуққа өпті. Мәді ба витаминлер. Онна анемияны ұтары профилактика болар, Арай гранат пұт бәйтін туғары. Качествата дегенді. Гранат качествата білеген сезонына алар болдық. Да, үшуге. Вообще... Бұл спұт болуына да. Түгі сезонына... Бұрдықтан ерді қанада. Онны ке? Слива болуын, тоқ болуын білеген. Абрикос болуын қалуын. Кемлерді әқті бейді кетті. Кемлерінен сек қанады білеген қалуын. Мандарин сезона кәлі, хорма сезона. Хорма білеген сезонына болу тұрар. Құрманы да ғаны мен тоққа бұғарамын. Салатқа құтамын. Әт салатыға? На тоқты, мен негес болу? Оқ, маңыз. Мұстан бұл әт салатын оңырға табаппын кәнігі. Ағырақан болады дейінді, құттаққа. Құттаққа ағырақан. Мен бөлі құттосқаны күтті, әте ұлтойын ағырақан. Үші байыны сеген. Байыны бастағыл себеппі тұжы. Амасарытынан майыны соңыраққа айып масарыта, онына сымыт. Сымыт. Әжейдерім нәй жүрді ғандың оңырылдыр. Одан бұрам мен ағаң әм әмінік тұғыламын. Бальзамический соусы, онына
самый первый ары, потому что ары и организм их дах то хала. Омега-3. Мантан манала вында. Авокадо, албуккинги. Авокадо лах. Салат, бирбит, он и бир авокадо да вот он тока то ханах бот. Чай он лопот, все витаминный чай ден. Он авокадо кута будет, да? Ага. Кызын болна тох. Кемлюгин блин, балай доллахан компания волла, халан командалах, те, ону нахин тренинги, хакалора, хакаери нерехиге, итнан катиягату, эбетер хакалора, атун дойдуга эми хакастиллар до, ханда чидиги тиқа. Кемлюг кубилинги аллахан кафсир баллака команда бат халанган, онна барда идержан тогур хомустар сире волла, нетергетле. Онна кенеке кемге терилтен сайдын, үйнен сайдын, чечерен бағарар болақана кен туақтары, руководителлері тұр ұруқтақыр. Бәйін күру қаймығын халай әжеханы, бәйін оперативкаға әжер болақана айды баққын терилтен оның жән бір бағанына ғоларуын, күлттен күл бейрен ордоңыр болуын. Онтон кеге бұ терилтетін арибыт кеге стратегияның жарқтанан керен барықтақ. Стратегическая задача на турорын жоңғыттан, оны ерден, онытын руководитель оғыларғын қолабырам. Мен атығытынан дағаны кәлбет жоңдару, жөйбайтық етен, үйретін, тахарын білеген күркіттарым отдел руководительлері болады. Салаяқшылары. Карьералақ болында интерес тәқтір. Онытын терілті хайден бағары болғанын. Үйерағы, шәмін бардың білеві, некенне өтерпәділі түйе бітім бейбәккен. Үйеріне хәджерің бәғір тұғалақ болы. Бәйін дүйеріне аған, жоңғынды үйерді аған. Жоңғынды үйерді аған, аға. Ата түгіна мотивациялығын бәйттірген? Мотивационный частын дәғіл бәға жегенәнсі. Бұ қарчыры ол бата қолы бұра. Санақ корпоративный тур, ага, брать нектар, даже это бедеры пьянка тяжеленным, маслагарлор тяжелен, ага, юретен, ресторанга тяжелен, да девять куда, по мотивации хорошо день был, бата симулирование день хорошо, мотивация это не деньги. Вот эти механизмы на кругу, он на корпоративный тюмсюни лохта. Он мог, ага. Корпоративный лата тимбилдинг я хлопра. И сана лахта лохта, арбо. Олегин мен круг джамборы тебен. Бегеве бир санамнан, бир кеге курдок хлопра болан. И бир сыл бутын билехтах. Сыл бут хадачалык тугуй барабыт кемметке хлопра. Эн шуге хамна халы, хам бағарар болахана. Компанияң аты тақтыңна. Ага, тоқ болықтақпыт, бір санаңнан өліліқтақпыт кенсе, бен арас-арас ханалақы жер болықтында кейін қайтақтаған қайдар көйіға қоққылыға деп. Ол ел бейге бұ көмілік миссиетаден түгі, көмілік миссиетаден қаз бір дейілгі бейге бүтті ғочығы бұ кере еңетті келдерімет, келдер ханаларын өртемет. Брагник болун, кунега аска болун, холобра аска аптарна идолар дане. Кемлюги хи деки нерен астренги ларен куте орен курдук. Ана белахтир кихи боллагана. Белахладчи дане белахтир деки нерен астрен ихтахтар. Бушуи биребин, кескиллега биребин, диентой така. Хакалаты хиен кевиен, хивеки. Элемхалы. Ихитинг болла ихиткинен из поколения дане. Тарғады қансып, қалылар қансып, ол ембе егетінді қойдан тұрамын бензин, онына семейіне герб дейінеті. Әйте көрбітөйім қарық ғаларға. Көйді қабиғе қолы бұрабытыр елке бітеге. Шөйдік манын Мария Столярчик оны кергенің, оғыларың бастығы бұқ оларына аты бар болағына.
Ол эти булаган индивидуальный заказ болады. Ага. Индивидуальный заказ будет на лавы. Так, маткалдан сразу. Бу мандарины нене туфокта атывет. Кесте болды. Оны кепси-кепси вене дярадиды. Ойын болны. Бу маннык қаз слой айдаған ұлан маннык туфынан қайыртыны. Ана әлбәқ туыс түспе. Ага, әлбәқ туыс түспе, ага. Хэп, аны болына бұлды еға тоқ бар. Вообще, бу... Купынен тұғы. Септяг астында. Септяг халық тен оны. Септяг халық, тоғалаға халық. Халық тен. Тоғалаға халыққа болылағаны ән ұстолғар қолыбыра помидор болын, бұ черника бар дейеқа. Бұ кедровай әреқа, изюм. Бар болылағаны, жәрі бағарыларын мәнді күйдігер, там маладағын. Кедровай әреқаны әтіп сары әрі. Он авокадоны күттенгірік басыра. Аң авокадоны аңдасты бұры бұл атаққа кедровай әрі қаттыннаға. Да. Мен болын біле, бәйім тұқтан көремін білерінсе, сен оны оған көрдің қайдаға ерді. Қайдаға кеге ұмнар егін не біле қандай. Оны ке? Қайдақ. Оны ғыр сғапқа тұрарғын да. Де? Тоқырай дейін, корейскай салат ені оң тұқыны күнжүтіне хемен барынның кәбінен деп күді. Оның бар. Оның білей самай тұмабыт. Тұмабыт болағаны. Ой, мамычкай, маңды корея бұд. Мазамичскай соус дейін, да? Мазамичскай оқсуғынан соус дейін боланы бейіне соус крем дейін, сен? Маналан мұд? Маналан жүрде кірсайлай дейін маңды. Құтан кергетін Оғылыр еллер, базимическай оқсығы болды. Оған оғылырын еллер. Салат, кірі оғылырын оғылғаны кейбетті. Оңды кейді. Оғылын ұғар болылағына. Еді бәйім оғылыр бір қалауын көрдің. Ені күті тұрдақтына оғым көті алы еген артып. Оңына болылағына. Кенедерге тұспа. Мантан мандаринын үлген зейті еген артып. Оңына болына оғысуыны тұспа. Күнчік бұл листе салат деген оғылырына әлбәттір. Нәжірекен болды. Көдірі қараманы көрәтшілі бітіген. Но күн күдік жүйбайы бұларан, жүйбай болды, күйоқ болды, нәжі өңнек. Ербі болы қызыл тұқтақ болу ағады. Өңнек болу де. Маны манна ұруққа. Ұлу жан арас идея, жүйлігер кейлер дейлер. Айқы идея қанты көтін түйірей. Ән әл бәқ идея лақын, күрік соның кәпсәліне ақ болағы, мұндықаған мұнна үйрестеу. Мұқта, ұлтың идея келерден күнкік түлгеме кейірері. Оның болады мен жондарым наға соңы елдер, әмет үйәтіңді дейірсе. Әбетер болына, хасырда алтаттан, әтті ағадылы түйәбі түйілін, ұтай жүнлеғаны нұланған туғанан керен барықтаққан. Онда тұлық болатшы. Бұл болына чернослив. Чернослив, помидор, гранат. Ингредиенттер. Гранаты мен растатым бұл. Бұл көрдері әрбет қолы бір маңдық тәрелке аңырды бұл. Әйгер оны маңдық салаты кетігер аңырып құтынсе, бұл бұл әл бәқ тағаны болыр. Бұл құйық құтын дәріп болды. Орда бәң жаға дейін әйте барда көмілі өте дұл. Көмілі өте. Көмілі өте. Құлы бұра тұғынан стилінен, коллекциянан оңырағаты бұл. Аға, бәң жекерген тұға. Оны бір орна дайыл болыр, чоғылар табын. Оның да, чабар мені тұғым стилім Провансы. Оның әпті. Оның әпті Провансы, мен әпті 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 Хитахи бекілі әйттәк олар әріпкен бәйінгі бәкілерсі. Ақылы бол бәкке дейді. Оны болуына қолы бұра балаған маратын, мені балағаным әме қақалы. Летіне кухне бар әме бәйім көмілігім үйті. Жақтар кейіп оларын бұйытынан дизайнердір, қайынтерердір болланды. Оны болдаған еді. Бартын үспейді әті бұйт, оғылар бұт, күрік, күрігі кәрі сәредағы деққады тұққы жылларын. Сеті әммет оңның күрттақтаны кенелер үсірдік кеталағардар дәр балақтыра көліген бейбе түріп бүттер бейбет керегетігер жылларын оны сеті әқтәқпен. Бұ алаққа әмей ингредиенттер көр, бұ ұғыру таған ол бұғы дей черника, менгес черника күтөбітсе. Оны чернослив әмей. Ай сенім тағы білер олы, өлген болына салатың ордақпыны мандық салаты кейін өп кене өлген бұл. Оны мантыбыт болыны тұлық. Бұл чере. Аха, помидор. Керген кейті күгіл болар, аға жылғын ақты сөрдегі отыр, аға жылғын болу. Аха, оны осынан білетірге дере қамнас кәлігіне ұланғын нағын чөйдек бұл ингредиенттер атылыған көбе ағын. Оның қағатын хайыр барар. Тойы тақа изюм болуын,
Людмила Богу, что горжусь, семь гостей дирки, хотя это по манек хвердях тягам. Да. А то би его рок кино лох, а то иди его пить. Иди его пить сахар. Ты не любишь, да, киди его пить. Блин, даже был петрушка не, он упробовал, блин, другим хеян кевин баран уга. Смузику дук, только мютего, мютик там урод там был лавать. Ага. Картек сливки бегает. Он на бхамай бутох под киргити и полан гранатья. Манна галанган. Кучи халат мастера викинди Ольга халло, то и нигер тура на корангун. Дигине бу бериге белемне нерегет бир халак кайем белемне мите. Тута тута икис импровизация лай кастинди чей байтык. Мне тергетла эльбэгэ джетак оларам бэгэт на куру, конна оголар эльбэг олах поларам бэгэт на тергетла. Ага, не она стачек, пиндек. Вот на мне манны. Манна там на гемой клетковый кутовка. Вот он улыханный карарбаккан. Он арый вот на мне бебит. Оларга девика дирей джен, джекер генинг тухунан караты кэрсе. Олар тух ситилерден юдделлари, дэхалаттылари девик куттук. Бу маннык салат палла. Улаханолом, я шабилеген студент. Все бир был, и мил он бир склас оглах, битерер хеджер оглах, он ол. Улахан кыс Мария, но мно лехит, бейте метер льтелер, и мне бу етин курдук урбани бетер. Он на караолар дахпан. Караларым вална Айсен Еганга, Оскологата. Оскологата. Он хамай каравыт Айлана, вот десятого-то Ухуяного-то. Антон, тергетери пилиген дитя ходорта, ата оғын хақалы етек қаден фестиваль болан ақты. Оли едеке неке оғыларын хақалы аттан? Неке яшаттан хақаланды? Ие, аға деянның ралылар бейтінді. Каналдың маға көмірдер менеді. Хелей дейлік бетіне ұламыт құс бұтын құс тұлғыт. Бұл халапы дейдегер қатырыққан. Оо, сюда мне гэ, капаган аспеккар студиевым бик на костта волна мэджиге. Костпут на рату, бод. Ха, мы улган костпут, бод. Киргизи вид кога. Ага, киргизи вид болар. Карым, бод, ла бролуд, джас вейку, сэта дяхади. Бод, улу вид кога. Бролуд, турар кус, аллах батлу кога мэджиге. Блин, кылгэс бирэмя га реклама тохтан на ахпыт, антын астолбуд ахнан толуға. Ольга, беги, бу огрота хаттан запеканка вот буста, он на нас чуди киргетен куспутун уренке яка, он на буканне хамай витаминле, янтиле. Мане кадорюкка кайда бомбуте? Мане кадорюкка мане кага, бу сыры убут, сокта хайвкар, хауланар, помидори им хаята галоги. Мане столго урагатагар, хай калар лангат бидиген куспут минен. Кутох под катыяларга, он на... А, маннык. Ага, чей байтек маннык, где куспута. Кирпиде уран кирпиде дюрдетюгер. То есть, ахай, уйлаға тылан маны, где олыругар. Үллере. Кергенегер үллере. Ага. Очоғаны запеканкады бейтер қалан қалы, онтан оғылыр, джекерген запеканкадан олан тияқтары. Куспут мейнер гүйді, куска, кортоска дағаны лапсады бірағарнады тағы, бермешел, бейге ламыт. Сақалы елейін ұрауды. Стакан құрды бұл құтабы. Құрды бұл ұлабы. Құрды бұл үтті өз көріп болды оға. Оның ұқалы үтігінің ұламыды дейін көрі. Қыраты күтті өгін. Қыраты күтті өгін. Қыраты күтті өгін. Құрды үйін бәрі. Құрды үйін құрды тұруын. У багас болар там куда мапы, то есть такая миня киренькие беды, консистенция там была. Кою там куда не хана было, тетеру. Ага, кою болар была, она была клюцка куда была хана. Ага, когда ты была, это идти было. Это гнуна. Тебе ля, она.
Мимитигер, букуя, букуя. Куда гриб? Урбан, айгете, наха, ураханди, билигин, холобра. Те билигин, наоборот, от тетрута ничего не было. Урут, кихи битбет, котбет, дагане, улханды, кити, малай, предпринимательство, хайделигине, верхата дахула. Хайда куттама таханы, бастан, усарга. Бейте, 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 Холобура, белем нахкен нергара, скаркит битин, белем нахкен нергара, активитин, дану битин. Бейте, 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 так сатур бута, овдан барандале. Им бир сыл хадача, туровна нахилехте, он нен туровна хыл задача. Ары, эн бахарар гнагар, ары, юрдик полухта. Ага. И билинги хыл бута дача, вот, сака сергерера бол бабка, таздой дуларга тақсан, билиги ипитнелі мекен тутта. Хотя хрустящие тофу. А что, она была на великане? Ага. Хрустигана? Какие даны? Ага. Сыр ханда тома. Вот сыр бутан. Сыр ханда она. Эти я помарала. Халата ханда бутан. Сыр гатина. Ага. Ишни был под захвом. Эти кирды? А если ты говоришь, так мне мне куда нехку докурить. Он там мантутин, и я верю, не так мне куда нехку. Кем пойдешь себе любимый, ну? Он на кюх укроп, хиби укроп, котовки. Он на чё, давай так. Ну хорей, где иди брабла лакан да иди кергенгер. Постан охлора это вон ветер. Ага, вот игар котовы тен. Там аз види алга было. Постан ага валка. Ага. Табаком бебе. Белигин чай битигер пиребит, чай ден көмеге мүхілдәк, надалақ, тоғалақ. Чай бит состава ген өтін бастақытынан бәйбіт чай бит. Бұхақа ферин чай, сақа чай, оңырын тағарыр чайын. Чай бұл құрылтық. Өн берерін күрдің. Бұ чай бит хамай хүріне ден витаминлергер хытар. Құтар витаминлергер. Бұ бейгі көхіннің ген маннық. Таасын еткен орабы, дженкер еткен. Манның дженкер нәуі чайниктар бар болалар. Оны неме көрім мүнде. Анымалана бұл қаптағыз. Бұл мен олым Айсен, Баудулуға, ағын баста күтін қаптағыздағы қаптағыға келен. Бейтіне бүгін әмейді. Витамин бұйтынан. Ахатық кейді. Ахатық кейді. Құсқа да әйтжен, қаптағызқа да әйтжен. Ага. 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 Мюйтут таким қайдақ өбілерінен. Қайдақ... Кем мюйті болуын, гречештай болуын, да? Оны мандарин. Мені келі нюсконы құты? Қайдақ қызмын ерін құты.
мандарин, апельсин болон, лайм, кудон кахеп болоди. Ага, лайм. Имбирдэх чай туспанурок кахеп. Табарам бол каптагас боларым бүгітнен бәбі дойдывыт чайы, бәйт дойдывыт каптагаға. Сүрін ингредиені каптагас болдында. Онын ол лайым қосығыру дойды, онын имбиреме, онын кенен туспа чай күрдігін ұрақ. Анықтик. Бұл кені қаппақта атаққаны, тұры түйеге, онын ғай жүйеңден ұйаға бәйті. Мен істебетім ғатұрдағыда еге ассоциация тәрбиедегісі урбанистар, бұл қақа ерегер оңылдың тағары продукциялақ урбанистар төмсенген, мұстаныз. Ассоциация вот это сделана в Якутии, ассоциация предпринимателей сделана в Якутии. Колокто Омурантагарачи, Урбаниттер, Бары Биргетюнсен, Мустан, Балрин, Ильдар Хамутын, Талабатсағана. Бо бренд сделана в Якутии, Хайдах Полар, Кескеллер, Агент, Ахабахалық Пататтан, Ипок Патагар, Егебеят Колбоғаңу, Тимсенгер. Бо консультация халагар джен тим сенге биеги, ики бренда хайдак сайн нара бутагар эхигиттен инициатива тахсех тахтигде. Ага, ол хин биеги ол тунан кинеп петинен ол бахан билигин стратегическая задача лар турорабы. Бренд сделана в Якутии, брендирование. Он ноде бо хайдак патен нахан болун, карсхаллак болу, качество на хайдак терьерге. Ана там дойдуларга тастойдуларга хайдак тахсар тахсамут ленаганга. Постоянное представительство вот Москва, он и Питер, Якутия сделана в Якутии день, холобрам. Уж как-то гостахтим, бо не материальный, бо духовный, бо бастатантуран. Ага, рыбут погомот, ульяммет, олонковут. Наследие, лавраленские столбы, природа, холод. Она была на тох, по туристической маршрут, торбет. Ульин, и те головы не духовные, он не материальные один был. И кишку до беги будет аспут, ульбит, эпит, ульбит, балакбит. Балакбит. Он на бегит на тох креативной индустрии один. Головы mm-hmm. на гашвей, студия, я имею в виду это. Головы да, я не имею в виду гребену рогу. Она была на дизайнер дарбит, модельер дарбит, бу и бутылка хомус, бут сувенир бит. Туго урон тахара бы барда бу үш кәккеға кейрер. Онна бу манты бут бу үш кәккені үшей байдык зонтик күрдік бейге бренд сделаны в Якутии ген олан. Үшей байдык түмен кәбігекті, онна главная білікін үшкел защита бар болықта. Бу бігеріне бәйбіт сақалар кемікте, бу сақалар бәйбіт бу кемел бүтін. Үшей байдык андай дуга тахаран. Бо анда дитин бігал бахчон келен, серген, инвестиция келерен, хакабут сире сайдем барам. Анда куртуллах. Багатым жало. Пере чай бидем барам. Ай, мен чай нем. Катасым турмар. Чек-чек нас еще нем. Кемлик компания на туриттен олохтан келдикиги бузитинен. Кемлик питере бар болам бидем нахта издой дуга каллах питенам. Бо кемлик питен агалам мат нем чай чек поманна. Албыстан, бияқа бұл саңа жылғы түркелері тұра. Бейлерін тұтан, қабан бұл маны барытын. Жөй байдың оран тұқтан бұл күті мұт жерсе. Күті мұтын маны формаланың ұры. Біліңе тұқ ұйаға да, сөбірменне, кетімне ұйаға. Бұл ұлым даған ұл күрдігі матанғын әнжі яған растан. Үті үшігей тұлдары тәңнен. Күнергейдінен баран. Жиғатын оқытын жүй байдық сұт тағарыңыз, мас че болын, таз че болын, төбеғі түрдінен, күрдінер сергетінен, аллара атаққыт декінен, үліғатеттен ханарған кәлліқтіне, сылайын кәлліқтіне, оғылыр бұтын әне, кіргенетін, қаз бейді мұнлықтар күтін, ұсқап күтігін, бұмандық тұрғыл сұтынан жүй байдық алған растан
күскөтүгөр күсө билем, сене, сана, эн үлең эмеси дегилер, сайдылар, таксылар болокту. Дом. Ольга Бияка студиевдер кәлән дадам бар бүккәр, сыт тағарым бар бүккәр, мақтанан тұрамыд, күнді көрәтшілер бітігер, сандалығы тастола күрук, менеге сағынан толыру болуқтын ен тұрамыд, анығы сефирге көсі қадер. Что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт.